Wariñahare luagu buiti lan tíchugun ani buí lan ladügün talihóuniwa lererun Bungiu houn gürigia. Lidan kapítulu 8, tani ligaradan Nehemías to, súdiniti le tarufudahabei lubügüri tisúdini sandu lererun Bungiu. Ani lubügürü lisúdini táluahóuba lan keisi éigini, tayumahóuba lan lau mágürabu keisi duna. Ariha wamaali furumiñeti tíchugun. Lidan bersíkulu 8, warihini luagu íderagua lani ligaburi talihóuniwa lererun Bungiu, hafiñen wügüriña ha lidan oura le. Ariha wamuti lóunabagüre ageiraü lau aban óunabuni le positibuti. Aba lídangiñe katei le furendei wamaalibei, ani le uágubei waturiahan lidan dan lebei, lubügüri mámarügüñein lan águiraü tanüga lererun Bungiu houn gürigia. Furumiñeti katei ariñagatiwa barütiwa lan lererun Bungiu sánsiguaü lun habagari wügüriña, lun habagari würiña, lun habagari wéiyaaña mutu, lun habagari irahüñü. Mabulieidabei profecía tídangiñe binadu daradu le wadeirubei agunfulira lidan iseri daradu. Según Hechos kapítulu 2, layanuhaba Bungiu hádangiñe wéiyaaña mutu, layanuhaba hádangiñe irahüñü, layanuhaba hádangiñe nibureintiña, ladügüba lun habihin uénedün según lubafu Bungiu guánarügü. Águiguagüdanei barütu lererun Bungiu sánsiguaü lun habagari gürigia. Ani le uganubei lani evangelio, mámarügüñein lan houn wéiyaaña mutu. Hountiña wéiyaaña mutu, hountiña nibureintiña, hountiña ha ñǘbei tumagiñebaña. Íbini houn ha turageirugugiñebaña háguchu. Sagandi resultado, proporcionartu sandu lererun Bungiu ugundani lun habagari gürigia. Adügatu lun bayahu lau ugundani. Adügatu lun bagundarun, barütu lererun Bungiu ugundani, barüti talihóuniwa ugundani, awanseruni, abiniruni woun. Ligía níchugubei dügüdaguaü hun lidan oura lebei, lun mabuchadunbei lan huagu áfaagua lun gawarabei lan hatu lídangiñe duna tánina lererun Bungiu luagu weyu. Madüga hamei sagü haritagurügü, madüga hamei luagu semana, adüga hamei sagü weyu. Niduheñu, furanguna hun. Ánhawa hamuga árügüda duna tídangiñe lererun Bungiu luagu weyu, mafiñeti hun san harumabadiwa lan hamuga, o harumabei lan hamuga lakipurun wasaminan? Dísebadiwa hamuga luéi wasaminahan luagu iwiyei. Dísebadiwa hamuga luéi afigouña hádügün wamá ka murusun oura. Ladüga tareiduñadiwa lan hamuga lererun Bungiu. Lǘrüwan katei, areida tumutibu lererun Bungiu luéi badügüni le múaragubei. Proverbios kapítulu 2. Areida tumutibu tuéi hiñaru to mabuidun bou émeri buguya le wügüri. Areida tumutibu buguya hiñaru luéi wügüri le mabuidunbei émeri. Lererunrügüñein Bungiu adügei lira. Ariñaga naali, tuguyarügüñein proporcionarei seguridad, ugundani luma ibagari sánsiguati le bemegeirubei bun. Lébubei wásurun lidan bersíkulu 10, tugura buga ariñageina lugundan lan Aburemei, ligía lérebei wabagari. So mégeitibu bárügüdünun lererun Bungiu luagu weyu. Barüti ámugei ugundani le bemegeirubei bun héreñu bámuga furumiñeguarügü oura lubá furumiñeguarügü lachülürün mafia bigibuagun. Aguele. Sigi wamá lau bersíkulu 11. Tariñaga Sandu Bürütu ítara: Ariñagatiña giñe lawitagua houn gürigia lun hámanichun, lun mayahu hamá lugundun luéyuri lan Bungiu weyu ligía. Bersíkulu 12, ábati houdin sun gürigia éiga, ata luma afanreinha éigini. Aba hadügün aban óunwenbu fedu, ladüga gunfuranda hamani le arufudahóubei houn. Tugura buga, nariñahare houn asayahatiña ani houn alidihatiña ha aganbubalina lídangiñe burí aturiahani lebei. Ani houn burí ha gachansibaña lun gama hamá aban copia lánina burí teipu le. Súdiniti lun mabulieidagun wamá luagu aban lan líburu lánina base lun liderazgu to woun. Ani aban lídangiñe katei le nariñagubei wéitu giñe lidan furumiñeti aturiahani lánina kapítulu 8 le lubügüriña le. Anúadira lániña Bungiu asayahatiña lun gunfurandagüda hamanu lererun Bungiu houn gürigia lun ageirun. Mabulieidabei luagu anihán lan hadügübei levitagu. Aliiha lumutu abürühati Esdras, maistru Esdras. Pero ha híbiri adügatiña lun gunfuranda hamanu gürigia lererun Bungiu. Bulika hamuti le mínitubei houn. Saragu le burí wéiyaasu nariñagun: Mama lan mosu liridúniwa aban gürigia, aban ábuti o aban ansianu tani ligilisi lun lagunfuliruba lan lun madasi lau ubafu le ru láalibei Sífiri Sandu lun. Ariñagatina giñe ruti lan Bungiu ubafu burí woun lun wagunfulirun luma, pero lun ídemueibadiwa lan lau ubafu lira lun taweiridun liligilisin Abureme. So, fagua, libe agei lan wéiyaasu, asayahati adügübalin wadagimanu. Gama lumoun, añahein gürigia deregubuhaña turageirugu ligilisi lidan grupu. Añahein gürigia funaña. Houn hara lagúarun ansiánugu, gawaraguaña houngua lun héibugun, ani ítara kei híderagu amu. Gama lumoun, gíbeti burí wéiyaasu úati lan gunfuranda hamani gürigia ka lan ubafu ru láalibei Bungiu houn, o mayusurun hamuti gradu lánina áfunaduni le hádanbei lun habiniruniwa amu. Aturiahadiwa weyu tuguya ariñageina luagu laguserubadiwa lan Bungiu luagu le madügün wabéi. Mabulieida haméi te le. Babihibei bafayeiruaha luagu sun le badügübei. Pero mabulieidabei giñe, gawarabei lan babihini bebechúniwa luagu le madügün bubéi, subudiñu bun rúhali lan Bungiu ubafu bun lun badügüni. Lidan reusarba bayusuruni bani don o talentu turageirugu ligilisi, subusiti san bun ka lan badügübei? Mámarügüti bacharuña lun Bungiu. Bacharuña búniwagua. Lugundun lidan bacharun búniwagua, lau magunfulirun ban o lau mayusurun bani ubafu le bídanbei, mabinirun bumuti habagari gürigia, o magunfuliruntibu lau isuni lánina ubafu le fidí láalibei Bungiu bidan lun bíderagun amu. Aturiahadiwa lubügüri le saragu ya tidan gárada to bua lidan tima kapítulu 6. Ñein wadeirei risun lánina wanúadirúniwa. Wáhali lan Bungiu woun lun wabuiduragüdüni habagari amu, ani mama lun wasaminahan wawagu saragu. Lun lira líchugun Bungiu talentu, lun lira líchugun Bungiu dones o ubafu burí, lun gawarabei lan ídemueibadiwa lan ani abinirunibadiwa lan lánina awanseruni lun lúgubun Wabureme Hesukrístu to giriboun ligilisi. Niduheñu, iñuragua humá lubeiti. Iñuragua humá uguñe, fulesi. Furendei humá arigei lun aturiahani lebei. Pero daratuma humoun tubeneri hanigi lun heresibiruni konsehu. Kei lariñaguni Proverbios kapítulu 4, bersíkulu 1: Nisaani, darabei barigei lun baganbuni dimurei lánina subudi le lunbei nariñaguni bun. Giribu wamá warigoun lidoun kapítulu 8. Nariñahare buga luagu gunfuranda lanu wageiraü dimurei. Ani le aplicaciónbei lun lira, lunti háfaaguba lan ábutigu, lunti háfaaguba lan ansiánugu, ani asayahatiña lun gunfurandagüda hamanu lererun Bungiu lun wageiraü buidu. Busentina nariñagun bun luagu uguñe lan weyu gíbeli burí ligaburi waturiahanu lererun Bungiu. Ani saminatina luagu lan burí igaburigu lánina taturiahóuniwa lererun Bungiu lira. Dísegüda wamaña saragu gürigia luéi hasalbarun. Lugundun hénrengutimahali houn hasalbarun ladüga ligaburi waturiahanu lererun Bungiu. Saminatina ánhawa lan ederegeragua woungua lun warufudahanu lererun Bungiu lidan aban weyu le sensiyuti kei lidan libagari Wabureme Hesusu. Maguraba haga lun wadügün saragu, sino agurabaheina lidan ladundehan Sífiri Sandu lun katei le tima ligíabei lan wadügün. Lidan barihini we o forma Le ídanbei presentar wamani uganu iseri ti ebanheliu uguñe houn gürigia. Gíbeti burí wéiyaasu hénrenguti lan houn gürigia ha hasalbarun. Lugundun fiditiwa saragu condiciones le hénrenguti houn gürigia lun adaptarbaña lan lun. Lidan le lan lamuriahabei Aburemei houn sun ha buchañabaña wagu, ani húrutu giñe hanügün lun hayabin lun. Líchuba lan aban anügüni hualitu houn, barü lóunme tihürü anügüni to hanügüboun. Anihagüñein lamuriaha Aburemei lun wayabin lun. Lun wayabin lun, sefu wamámuga. Mamuriahati Bungiu gíbeti. Mamuriahati saragu. Luéidigiñe wadaruni tubénirun wanigi. Níbiriguani numadagu, le ñein bubéi oura le, buguya le aganbubadiwa, buguya le lidanba aturiahani le, ariñagatina bun darabei tubénirun banigi lun Wabureme. Lugundun añaha lánigu Bungiu uguñe áluaha, plika hamanu dimurei to bun lidan aban weyu le ménrenguti lun basalbaruba lan. Aganbabei le. Hínsiñetibu lun Wabureme. Ligía lóunahabalin liráü lun lóunwen luagu gurúwa. Hínsiñetibu lun Wabureme, ligía lábirunbalin lita lidan fulasu ligía lun bibihin asalbaruni. Lau lan bafiñerun luagu, gabagari bámuga ibagari le magumuchaditi. Higabu lun Wabureme uguñe. Lasansiruba bibagari. Ariha wamuti lasansirun habagari gürigia ha lárigiñe gunfuranda hamanu lererun Bungiu. Furumiñeti katei, mákübei le. Weyu le ídanbei haliiraun wügüriña ha lererun Bungiu houn gürigia, aban weyu le ménrengubei lun gunfuranda hamanu. Sagandi, gunfuranda hamutu gürigia ha lererun Bungiu. Lǘrüwan, ítara kei gunfuranda hamani, aba habagariduni le gunfurandahabei. Asayahatiña. Lograr wañali furasa le uguñe? Agunbiraha nahu lun mageiroun wamá lau wani mensaje. Lugundun mama ni wani resibi wamuti lúmagiñe Abureme. So barü lumuti giñeti lira asayahati o ábutigu lun hederegeraguba lan houngua lun Abureme lidan aban weyu le dayarügütani sunsuinagubeiti. Lidan lanme lachülürün aban dan lánina taturiahóuniwa lererun Bungiu o arufudahani woun, o aban agunbirahani lun aban seminario, o aban evangelismo, aniheinbei lan dimurei furesiguti. Mama áfuriduti búmagiñe. Lugundun tülürügüñadibu. Sino dimurei le áfuridubei tídangiñe liyuma Bungiu, tídangiñe lanigi Bungiu lun lageira houn gürigia lun haganbuni. Mabusenrunti Bungiu lun bañadaguagüdüni hemenigi gürigia. Mabusenrunti Bungiu lun herederun gürigia híruñu. Mabusenrunti giñe lun hayahugüba lan. Lugundun barütü lererun Bungiu sansiguaü. Sansiguaü ligía tinbei lererun Bungiu lidan habagari gürigia. So ariha wamuti le lidan bersíkulu 12. Aba hagumeserun agunfu lira ladüga gunfuranda hamani le pulikoubei houn. Gunfuranda hamuti le arufudubei houn. Agurabatina wagía asayahati aransebadiwa lan lidan weyu le ítara. Wásügürüba lan dan lidan liñúarun Abureme. Wásügürüba lan dan aliihoun lererun Bungiu. Inspirargua woungua lidan lubafu lani Sífiri Sandu. Ani lun máfuridun wamá lídangiñe wíchugun aban sermón lau busiganu. Asaminaheina luagu magunfulirun wamá buga lau dasi le uágubei wóunahouwa. Híruti lidan le barihin aban gürigia aweira ligibuagu aban púlpitu. Ayanuha dimurei málati. Aban busiganu lira lun ebanheliu. Ani aban busiganu lun Wabureme. Lidan hasagahaba lan arufudahatiña o hasagahaba lan alidihatiña. Lubaragiñe wéibagun lumoun le buinbei lau dimurei. Anirein iseri dimurei luma Wabureme luagu weyu lun lageira. Mítirati Bungiu kei buguya, kei au. Chati buiti wayanun, lugundun chati tan wasaminan. Anhein Bungiu hulilitu lisaminan, iñu buritu giñe lémeri. Según Isaías, íñutu lémeri Abureme sügü le wémeri. Iñu buriti lisaminan sügü le wasaminan. Haruma buriti lémeri. Kaba aguburu lun? So lunti mabulieidagun hamá lídinhatiña túlurügüñanu lan. Ani keisi tulu, lunti úaragua ban lumoun le lariñagubei biyubudi ribulu badügüni. Lunti deregeguñu ban bungua lun o suhetuñu ban bungua lun. Lugundun liñanuba bíchiga. Mama mosu wararamun ligibuagu púlpitu lun wayanuha libidiñuniga au. Lau púlpitu mini nan wararamun hagibugiñe gürigia. Ida le hagurabahaña lan gürigia lábununu aban dimurei lan nemenigini lidan habagari. Hagurabahaña lan heresibirun aban dimurei furesiguti. Meferidiragüda waméi hadaani amu houn. Ani mebereseha wagíame lun haweriduni lun háfunadun. Lunti wáfaagun wagunfulirun luma wagúarun, según tarufuduni lererun Bungiu. Bersíkulu 13 lun 17. Uguñe le lafeduhóua tufedu dibasen. Lariñahare ítara: Laruga, aba hóundaragun sun hábutigu iduheñu, fádirigu hama lewitagu lumoun máisturu Esdurasi, lun haturiahan libügürü le lariñagubei lúrudu. Aba hadarirun bürüwañu ñein luagu ariñaga lan buga Wabureme lídangiñe Moisesi luagu lunti lan haganoun Ísüraelina tidan dibasen lidan fedu le lídanbei lisedühati. Ábati lariñawagun lidan sun burí luburugute Herusalén lun háfuridun gürigia áluaha tilimu Olivu, árayan, yaraüwa, furumiñeguarügü tídibu wewe, hilumati lun hadaagun dibasen keisi lariñawagúniwa tidan lilíburun lúrudu. Well, mabulieidabei anihán burí lan rulu le líchugubei Bungiu lun Moisesi danbei le labürüdünu burí lúrudu to. Anihánba lan hadüga sagü hafeduhani tufedu dibasen. Ani ligía barihibei águyuguagüda ya. Ligía bürüwañubei ani ligía hadeirubei wügüriña ha. So, bersíkulu 16. Aba houdin gürigia lidan hayabin lau burí limu lun hadügünun dibasen tábulugu muna, kei fada lubéi tábulugu burí haban Ísüraelina, adügatiña giñe tigibugiñe liténpulu Bungiu, lidan párüke le lani lubenari duna, luma lidan párüke le lubenari Efraím. Sun gürigia ha giribudubaña Babilóniagiñe adügatiña dibasen, aba hebelurun aganawa tidan ladüga lúmagiñe buga lidaani Hosué le liráü Nun, chülü lumoun weyu ligía madügünti ítara. Kei barihini, gíbeli dan eferidirunti. Gíbeli dan madügüga katei lebei lúmagiñe lidaanigu Hosué. Mini lan lídanbei lan lidaani Hosué ladügüwa lagumuhóun gúnfuli luma lúrudu le ariñaga láalibei Abureme. Well, lun ya naritaguagüdünibu, mabulieidabei luagu anihán lan aban lídangiñe risu lánina ladügüniwa Ísüraeli adaürüwa. Ani saminatina, éibu lanme wawanserun lidoun burí le líbiri kapítulu 9, 10, 11, 12 luma sun 13. Wadeireyabei burí risun lánina lanügübei Ísüraeli adaürüwa. Lugundun lidan kapítulu 9, layanuhaba woun lau subudiguaü luagu le adüga lubéi Wabureme luagu lufulisi Ísüraeli. Pero luéigiñe aban oubaü, aba lan hagiribudun haraharigoun ígirei Aburemei le asagarubaliña lídangiñe hadamurewaguntiwa. Sigi wama lau bersíkulu 18. Sedüñein weyu hau efeduhei fedu ligía. Lúmagiñe furumiñeti weyu darí lagumuhóun sagü weyu haliihanu Esdurasi lilíburuna lúrudu le lilurudun Bungiu luagu liwidin weyu ñeinñein aban óundaruni wéiriguti, keisi igaburi le uágubei héchuda gürigia. Wow. Le lunbei nariñaguni lubügüri anihán bersíkulu burí le anihán. Le lan warihibei asusereda ya, burote lánina ugundani, subusiti woun tídangiñe lan lererun Bungiu. Aganba bana, nibureinti. Sun weyu lánina bibagari, gawati híruburiti lan. Pero anhein basansira ligaburi badundehani bibagari, wagía burí le abagaridubei luagu saragu katei lidan ibagari lebei. Abagaridatiwa luagu aban owenadü. Abagaridatiwa luagu saragu katei. Ani mama anihán lisunibei ibagari. Gawati babagaridun o banúadirun somu katei yágiñe lídangiñe ubóu lebei lun babagaridun luagu. Pero míderagun lubadibu lira. Lúntima bachülürüba lan lun aban badibu lan wügüri le gúndaati lidan bibagari. Lun aban badibu lan hiñaru to tímatimatu. Lugundun súnwandan buiñu buba lan lau pantaü. Buiñu buba lau sun le meseriwibei, le adisagüdübalibu luéi Abureme. Ariha wamuti lubuidun líchugun talihóun lererun Bungiu lidan kapítulu 8. Ani lásuragüle lira lárigibei hagunfulirun ábutigu luma hadasi, hadügübaña lun gunfuranda hamanu gürigia lererun Bungiu, aba wéiyaasu gunfuranda hamanu. Aba hagumeserun abagürida. Barüti lira ugundani. Ani anihán ugundani le, anihán fedu le lǘhabuga madügüniwa lan. Pero lárigibei hagiribudun gürigia ha tidoun lererun Bungiu, warihin ya óunwenbu hagundan. Háfunihaba lan wani le? Lugundanba lan Abureme agüdahei wabagari? Pero woun súngubei wagía, anhein busén wabéi wanügün ugundani lun wageira, anhein busén wabéi wanügün ugundani houn wafamilia, anhein busén wabéi wanügün ugundani lun huliligati, lun wandura, lun burí wakosun, aliiha wamoun lererun Bungiu. Buiduti dasi le adügǘbei uguñe weyu lau ladarun bena tidan burí le escuela. Wageira wagía Garinagu lun talihouba lan lererun Bungiu, mámarügü lau wanasiun, sino lau giñe dan le afurideruwabei lun taturiahouba lan lererun Bungiu, ani lun pulikawabei lan le tílabei. Aban katei buiduti lira. Ariñagati lira nun luagu aban lan weyu lánina layarafadúniwa lun Bungiu. So saminatina lunti lan máburuha lan warüna lubaragiñe lan wagiribudun áriguan, lunti wárügüdün erei ani wakargarun ni wabateriña lúntima woudin lau masi erei lun wagunfuliruba lan luma dasi lebei. Meredera wamá lau wáhabuchagun. Ariñaga lumuti Wabureme Hesusu: Gíbeti wadagimanu ani lóuguatiña wadügümaridutiña. Amuriaha wamá lun Abureme lun lóunahan wadügümaridutiña lun lichari, lugundun gíbeti wadagimanu. Ani gibe lubéi wadagimanu lugundun saragu haña lan gürigia mabusenrunti hagunfulirun luma haguarúniwa luagu Abureme. Pero mámaba lau lira wásura, lugundun lunti wásurun ariheini ugundani ani óunwenbu fedu le asuseredubei hadan gürigia habei. Barütu lererun Bungiu subudiguaü houn gürigia. Katei burí le bulieibalibei lun badügüni, giribuetibu lun badügüni, lugundun buiduti bun, buiduti líchugun woun, buiti ladüga woun. Nuadagu lun lira ladügawa Abureme, lun wadeirubei lan lisuni wabagari lidan. Ani ligía ru lau lubéi lererun woun, lugundun tuguya mapa to adundehabaluwa lun sielu. Lariñahein Hesukrístu: Aliiha humoun lugundun ayanuhatu lan nuagu. Ayanuhatu lererun Bungiu luagu Kristu le Basalbaragüle. Kapítulu 9. Hagumesera agufeserei le adüga láalibei Bungiu hawagu. Nariñahein buga houn lidan lan kapítulu le wadeirubei lan subudiguaü lánina katei le ladügübei Bungiu luagu Ísüraeli. Liri waméi furumiñeti seingü bersíkulu. Weyu 24, lídanmeme hati ligía, aba hóundaragun Ísüraelina lun hayunarun daü hagía daüguaü to súsutu, aba híchugun múa hábulugu lun harufuduni hagarigu luagu hafigoun. Aba hafanreinragun hawéi ha terinchabaña agücha, aba hararamun. Aba hagufeseruni hafigoun luma hafigoun hagüchagu. Sun añaha lan ñein, aba taliihoun lilíburu Bungiu houn. Ábaya hagufeseruni hafigoun luagu ǘrüwa oura. Aba háhudun duragun lun Bungiu. Lárigiñe, aba lawarirun Hosué, Binuí, Cadmieli, Sebaníasi, Binuí, ñéingiñe aba lagufeserun Jesúa, Bani, Cadmieli, Sebaníasi, Buni, Serebíasi, Bani luma Kenani. Aba hafurieidun lun Bungiu lau umalali héreti. Lárigiñe hariñagun lewítagu Jesúa, Cadmieli, Bani, Hasabníasi, Serebíasi, Hodíasi, Sebaníasi luma Petaíasi: Sará humá, ru humá uéiriguni lun Bungiu le Hubungiute lun súnwandan, Ru humá uéiriguni abiniruni luma eremuhani lun liri le íñugubei ani wéirigu ligía. Saminatina lidan lan seingü bersíkulu lebei, gawaraati resumir wamani sun le lílabei kapítulu 9. Gama lumoun, mama mosu lugundun subusi lan nun. Anihein lan saragu katei gawaraati wafurendeiruni, saragu katei iseriti lídanmeme kapítulu 9 lebei. Gama lumoun, furumiñeti le warihibei ya lidan anihán furumiñeti seingü bersíkulu lebei, lidan lan ligíameme hati, aba hóundaragun sun Ísüraelina. Aba hayabin ábutigu, aba hayabin sun gürigia, ani aba hóundaragun lidan aban. Haritaguagüda nan luagu anihán lan aban lídangiñe óunwenbu ürüwa ayumuraguni le wadeirubei tidan Sandu Lererun Wabureme. Haritagua humagili le furumiñeti tidan Esdras kapítulu 9, Nemías 9, ani Daniel. Aba hóundaragun gürigia ha lun gawarabei lan hayunarun, ani harufuduni hagarigu ligibugiñe Abureme. Ariha wamuti we lánina liabiniwa ligibugiñe Bungiu. Luagu aban dan ariñagatina luagu úabei lan ani aban gürigia adügüti wuribati lun ledeu apantaha luagu, ani ariñaga luagu madügügili lani kata. Subusiti tenu saragu haña lan gürigia biánguatiña igibu, sínikutiña lidan ubóu lebei. Gama lumoun, íbini gawara lan hadügüni hachaga ani aramudagua hagía wawéi ligibugiñe Wabureme, siñati ladügün lira. So, wisanaña lumutuniña Bungiu. Anihán webei lánina wayarafadun lun Abureme. Lidan wayunarun, lunti wayabin ligibugiñe Bungiu lau ǘnabuguni. Lidan bayarafadun lun Bungiu, lunti biabin lau ǘnabuguni. Saminatina gibe hamá afiñetiña, asaminahatiña luagu lunti lan harufudagun houngua súnwandan kamá wéinamuti lisaanigu Abureme. Aganba bana. Gadüna lumuti Bungiu uéiriguni ani adüga lumuti le labusenrubei lau le lánibei. Pero nuguya guánarügü lidan nibagari, abagaridadina experiencia lánina ǘnabuguagüdüni, lánina humillación. Redehadina lau busiganu saragu wéiyaasu lidan le nálugun násügüragun luma Bungiu o nálugun niñuragun nungua. Haritaguagidina lani aban wügüri experiencia aban buiti lubueinrin Bungiu. Aban asayahati. Aba lagúarun Bungiu lun lidin asayaha lidan aban fulasu lani Meriga. Ani málüdügiñetiña ñein aba lagumeserun Bungiu aweiridagüdeiwa wadagimanu. Ani saragu gürigia eresibirei Abureme Hesukrístu kei hasalbaragüle. Darí lun dimaasu lan lálügüdün dimaasu, badisewatiña hasta kei 40 gürigia. Ani aba labuidirun katei. Luagu aban weyu, aba tíñugun lanigi íbiri lebei, aba lapantahan. Ani ñun liña luagu aban halaü le íñurauti aban weyu, aba ládouni aban lídangiñe lugudi ñeinhin. Ani íñurauti le ñein lubéi lañura. Anihein grada lun bachülürün ñein houn. Laganaguati aniha lan wügüri le ñein apantatiña lanigi ariñaga, wow, gíbeti katei nadügün. Ma lanaime lubuidun lasandiragun lungua, pero kamá hamuga lani katei. Lidan oura ligía aba liriragun halaü lira labu, lúmagiñe ñéingiñe íñugiñe darí ǘnabu. Buleseiti lúruna. Halati labu. Gama lumoun subusi bumuti ka lan lariñagubei Bungiu lun. Lira lun gunfuranda bani luagu mama lan mosu báhamahan iñu. Madügün lumuti Bungiu lira lun láfaruni lisaani Bungiu. Pero kei narenguni bun, kaba asigineri le ladügübei? Íbini guánarügü íbiri ligía danbei labahüdaguni lani testimonio woun, ani lani experiencia, ariñagati luagu mama lan wadasi wadagimanu lebei. Lani lan Aburemei. Ani anhein laweiridaguagüda Bungiu wadagimanu, anhein awansera furese, anhein agíbeda gürigia, hagibeduña lubéi mama ladüga nuadigimari, sino ladüga luadigimari Bungiu hadan gürigia, ligía adügübalin luadigimari hadan. Pero we lánina wayarafadun lun Abureme. We lánina wabagari. Siñati lídanbei lan liñun ananguni ungua o apantahani luagu le mámabei badüga. Turóbuli lira. Óuseragua lumuti Aburemei, pero fidí lumuti nagiñe ligibuagu aban pedestal le mabuiduti. Lugundun lidan liñun lan hama aban gürigia, reigüdawati. Pero anhein ǘnabugu wügüri ligía, iñura lumuti Abureme. Saragu burí wádangiñe wagía ábutigu, fureseti wiñurahanu wanigi Fureseti tálüdün wanigi lidan warihini le awanserun wani ministerio. Ani bulieiguadiwa uéiriguni lan lun Wabureme luagu le ladügübei. Ani mama mosu laneimeba pántadu luagu le mámabei bani kamá hamuga bani. Gúndaaba, ladüga lunti lan bagundarun. Pero yarafamemeba lun Wabureme lau ǘnabuguni. Luagu buga le narenga bun, ǘnabudaguagüda lumutiña lan Bungiu gürigia ha íñubei hanangun houngua. Mariñaguntina luagu íñu lan nanangun nungua, pero liñun anaanguni ungua, aban katei le gawarabei lasuseredun lun furumiñeguarügü wádangiñe, furumiñeguarügü oura. Gawati liñundun banaangun bungua keisi eremuhati ladüga le laganbahóuña lan luagu buremu, laganbahóuña lan buagu, ani baluguruña lan saragu teipu. Gawati liñundun banaangun bungua lidan babuduhóuniwa keisi asayahati le haneimetimabei lani recorrido. Gawati liñundun banaangun bungua lidan ladewehóuniwa aban premio bun. Gawati liñundun banaangun bungua lidan postular wabá keisi candidato lun somu katei. Mabuleida hamei ábutigu. Bungiu anúadirubalin hun lunti wíchuguni uéiriguni lun. Ligía gadünabalin. Mabuleidabei ariñaga lani, mafanreinragun lani Bungiu lun uéirigun luma nobody. Turóbulibei lira bun, turóbulibei lira nun. So aba lubéi hayarafadun gürigia ha lidan ayunaruni lau ǘnabuguni. Lidan warihin ñein aba lan hadaürün dagu wuritu, ani aba lan híchugun baligi hábulugu. Mabuleida hamei seini lan lánina ǘnabuguni lira, seini lánina igarigu, ariñaga Núguchi, charaadiwa bun. Aba lerengun ñein, gufese hamuti lan hafigoun, gufese hamei hafigoun hagübürigu ha habáragiñebaña. Ani hanarun, lugundun ha hagübürigubaña, aba habuleidagun luéi hadundehani isaanigu ha lidan lémere Abureme. Lüha buga masuseredun lan fedu le suserelibei lúmagiñe lidaaniwagu Hosué. Sügühaña saragu generación. Ani ligía turóbulibei lani ubóu uguñe weyu. Ligía haneime lubéi wageindagun wámawagua. Lugundun saragu agübürigu bulieiguaña luéi Bungiu, mini lan sun lan hafamilia bulieiguñuhaña giñe luéi Bungiu. Isaanigu halúbaña hasaanigubaña lan, dísebaña luéi Abureme. Haganbuba luagu furumiñeti wéiyaasu, ani fagua masuseredubei lan ni kata houn. Lugundun le núncagili haganbun luagu. Niduheñu, níchiga aban hénpulu houn. Dan ligía Meriga lídanbei le lasuseredun bombardear wa tan Torre Gemela, saraguñein hasaminarun Merigana ani sun gürigia geyegu lau ubóu. Ani aunque wuribati lan terrorismo, ani wuriba lan le suseredubei luagu weyu ligía, anihein óunabagülei o makü lidan historia le ariñagubei woun luagu buiduti lan latatirun Meriga. Ka mini nubéi? Saragu ahaña lan buga gürigia afiñetiña lídanbei latatirun burí fulasu le, gama lumoun sun burí katei le meha hadügübei, halíhanu lererun Bungiu. Lígirúniwa meha burí wadagimanu tánina tariawase Sandu Burutu lidan saragu fulasu. Aba agidahóueina lan, ani mama hamuga hawagu furumiñeguarügü gürigia, sino hawagu guánarügü, sino ha guánarügü presidentesi. Hagía burí ka wesiabaña lun lagidahóuniwa saragu katei le. Liabin adügǘbei meha le eskuelarugu hayumuragun lubaragiñe latatirun clase, aba lagidahóuniwa súngubei lira. Lin lira, aba hagumeserun nibureintiña anüga bisiledu leskuelarugun, colegiorugun, universidaugun. Aba wagumeserun ariha óunweni universidaugu. Aba wagumeserun ariha hiñariñu áfida ñéingiñe dagañiñu. Uguñe, ladüga menebenehabuni tun lererun Bungiu, ani ladüga le bulieiguadiwa lan luéi ebegihabu lánina ibagari, adügatiwa sun luwuyeri wuribati ani masandirun wamuti. Pero halíañein lagücha? Lídanñein wagiribudun íchigei wanaga luagu Bungiu, ani gaduruntiña wagübürigu lidan lira. Lugundun ha arufudahóubaña lidan, pero marufudaha hamuti woun wagía le ñǘbinbei hárigiñe. So, súdiniti giñeti, niduheñu, lun gawarabei lan uguñe wagufeserubei lan wafigoun, wamuriahan ferudun luma Bungiu, ani wamuriahan giñe ferudun luagu hafigoun wagüchagu wabagía. luagu habulieidagun luéi Bungiu. Ani lubaragiñe woudin Merigoun uguñe guánarügü wageira, gawati barihini irahüñü 12 tareisi irumu hau dagañu haña. Ani gíbetimatiña isaanigu magübürigu-tiña, sügǘ hawéi isaanigu ha gagübürigubaña yarafa houn. Ka lébubei lira? Águiguagüda. Líchugúniwa anaagani luagu le tariñagubei lererun o tuagu lererun Bungiu, bíchuguñein banaga luagu ibagari. Bíchuguñein banaga luagu lubuidun lidin bun. Bíchuguñein banaga luagu awanseruni. Lugundun mawanseruntiwa. Gawati badigiragun ariha Meriga, aunque awamadira wamani lun woudin burí ñein houn lau sun lira, niduheñu, mabulieidanmeme hamei, surusuñu liña Merigoun-guñe weyu. Ladüga burí katei le adüga láalibei. Saragu haña lisaanigu Bungiu ñein ani teinki lun Bungiu, kípumeme lágili Bungiu lugudemehabu, pero lafayeirun-ñein ageiraü mafiñen lan luagu Bungiu. Lafayeirun-ñein ageiraü menebenehabuni le larufudubei luagu Wabureme. Ligía sagü lubéi weyu anihein ageindaguni, ani saragu liña luwuyeri katei warihin. Ubouagu. Lunti wagiribudun lidoun le, niduheñu. Buiti hamuga hafurendeirun máisturugu tánina le escuela lun hatatiruba lan luma burí katei le. Gama lumoun, subusiti nun luagu lóuguaali lan wasaminahan luagu lubuidun usa, ani lun aniheibei lan gürigia buídutiña ubouagu. Wasaminahaña luagu wawanserun. Warufudahaña saragu lebei áluaha lun warisidun, áluaha lun gasensubadiwa lan. Gadünati le awadigimaridubei labihini tebegi leiga fein. Pero buiti hamuga mama lan tebegi fein to wafidira lidan furumiñeti lugaru. Lunti wáfaagun lun wasagarun buitiña ciudadanosu, wáfaagun lun wasagarun buitiña gürigia lun ubóu, mégeiti Hondura gürigia buídubuitiña, mégeiti Huliligati saragu gürigia ha buíduburitiña, mámarügü ha alihatiña, pero ha gunfuranda hamani luagu lagücha lan ibagari lidan ñein linebese Bungiu. Lunti reconocer wamani katei burí le ladügübei Abureme. Ladüga aban hagiribudun gürigia ha lun reconocer hamani. Versículo 6. Lariñahira: Ariñagatiñati giñe Esdras, buguya Bungiubei, úati amu buéi. Buguya adügübalin sielu luma liñun agei sielu, hama sun warugumaha lidanbaña. Buguya adügübalin ubóu luma sun le lídanbei, barana luma sun le lídanbei. Buguya íchugubei ibagari lun sun katei. Ligía íchugubaliña warugumaha sielubaña. Ligía híchugubei warugumaha sielubaña uéiriguni bun. 7. Bungiu, buguya Bungiu le anúadirubalin Abraham. Buguya anúadirubalin uburugugiñe Uru le haburugute Kaludeana. Aba bíchuguni Abrahamu lírime. Ariha bumuti luagu aban lan wügüri le afiñeti buagu ligía. Aba badügün aban daradu luma luagu bíchugubei lan hageira Kanaana, Hetüna, Amoruna, Feresüna, Jebusuna, hama Herihesina houn ladügawagun, ani gúnfulibaali bererun lugundun gúnfulitibu súnwandan. 6 luma 8. Lidan buga nariñagun aban lan hasubudiruni katei burí le ladügübei Aburemei. Lugundun mákütü lererun Bungiu datu históricoti, proféticoti, woun lubá sun dan. Gawati lǘhali lan dimurei lebei, pero kei barihini uguñe, wafurendeiruña lídangiñe. Ítara kei saragu lan buga dan lárigiñe, hafurendeiruña gürigia ha lídangiñe. Ánhanadügü óunwe, o ánhawadügü óunwe, o ánhawa agumuchagua wagía lídangiñe generación le. Anuhein meme buga dimurei to, ani tasigiruba. Hayabinme wasaanigu wárigiñe, haganbuboun, haganbayabei dimurei le meme buga waganbubei. Ladüga luntu súnwandan lererun Bungiu. Lereinha Nehemíasi lun, Bungiu buguya, Bungiubei, ani úati amu buéi. Subudi lumuti Nehemíasi Bungiu, mámarügü keisi Bungiu, sino keisi asalbahati. Ligía súntibei gabafu. Ani ariha wamuti gúnfuli lan Abureme. Gúnfuli lumuti le füramaselubei lun Abraham. Aba lasansiruni liri luagu Abraham. Ladüga ladeiruni keisi aban wügüri suruti ligibugiñe larihin. Aganba bana mámarügübei biri gawara lasansiruni Bungiu. Sansi lumuti giñe Bungiu bubunurun. Áfaagua wamá lun ladeirubadiwa lan Bungiu keisi wügüriña richatiña. Würiña, ladeirubadihun lan keisi würiña richatiña, úaraguatiña. Ani le füramase lubéi gúfuli lumuti. Lásurügüle bersíkulu 8. Le füramase lubéi Bungiu lan Abraham, adüga lumuti Abureme. Bersíkulu 9. Ariha bumuti buga hasufurirun wagüchagu Ehiptu. Aba baganbuni hayahuahan laru barana funati. Adügatibu ounwen búburi milaguru ligibugiñe urúei Ehiptuna hama sun lílana fulasu, lugundun barihini wuribani le aubei hóuseraña Ísüraelina. Ligía bagañeirubalin lubuidun ladimurehóuniwa buagu chülü lumoun dan le. Aburemei Bungiu le súntibei gabafu. Ligía aban le ageindagubei luagu lufulesi lageira. Ani lidan liñanu wügüri lebei láguyuguagüdüñein. Aganbahóuati buagu luagu le badügübei. Haritagua nagi lidanbei le hayabin bián hádangiñe lisaanigu Hakobu, lárigibei táfuridawagúniwa Dina to hatu. Aba lubéi lanügüniña lun hadügün aban daradu lílana fulasu le Sikemu. Ani lárigiñe aba háfaraguniña lidanbei buga le láriñanu lan gáriti, lárigiñe practicarwa lan circuncisión hawagu. Lárigibei laganbuni ageiraü burí le geyegubei lau fulasu le. Gawaraati hamuga buga katei hagañidun. Wel, adadagarati Hakobu le háguchin. Lugundun aba lerengun ka uagu hadüga óunwenbu wuribati ítara. Ariñagatina burí mama le gunda lan Bungiu lau buri libidiñuniga wau. Pero lau sun lira areidameme lumutiwa ítara kei areida lani Bungiu Hakobu habu sun lufamilia. Ani tariñaga lererun Bungiu aba lan ladagua anufude hawagu gürigia ha ñein. Wel, éibu baliihanu binadu daradu keina burí líburu hanina Urúeigu. Badeirubei burí ageindaguni le ladügübei Abureme hádangiñe luwügüriñanu. Ani ídarei lan ladadagarun saragu ageiraü geyegu hau. Ani ladadagarubei lugundun le hámagiñe ñein lan buga Bungiu wügüriñahabei. Ani aganbahóuati luagu Bungiu lidan sun lárigiñe fulasu. Aganbahóuati luagu Jehová. Gañei lumuti Abureme lubuidun laganbahóuniwa luagu, luagu burí katei le ladügübei. Ani lumoun richa lan laguseragüdün. Fanrein lumuti barana funati. Aganba lumuti hayahuahan Ísüraelina. Ani ñǘdünti lun laliburaduniña. Aganbabei bersíkulu 11. Fánreingua bumuti barana lidan biama bigibugiñe. Aba hanhin uragun lídangiñe üma mábeiti gama lumoun buluguda bumutiña ha éibahabaliña keisi aban dübü lidan duna huliliti. Lárigiñe aba badundehaniña lau aban dueiri wéyuagu luma lau wátugiñemeti áriebu lun larungugadagüdün üma le lunbei hafalaruni. Anihán ladügübei Abureme dan ligía. Aliriha wamaali burí dimurei le saragu dan. Saragu halí burí wéiyaasu waliihani dimurei lebei? Átaati lerina tidan Éxodo, líburu lánina Áfuriduni, ani águyuagüdei tidan Deuteronomio. Wadagimanu le ladügübei Abureme, ida liña lan larufuduni luéirigun. Mámarügü hagibugiñe láganiñu, pero ligibugiñe lageiraguanarügü. Wéiriti nugundan saragu lidanbei le narihinu película to lani Moisés, danbei le lasagaruni Bungiu Ísüraeli Ehiptugiñe. Subusiti bun ka lagundaragüdübadina? Lásuragüle. Ani lubaragiñe danbei lóunahani Bungiu Moisés lumoun Faraón, íchigei uganu le buga lúmagiñetibei Wabureme, lariñaga Faraón: Mígirun nubéi bageira. Ani álügüdahati burí: Hagei bun Bungiu te ligía, ka uagu machülaagun lubéi, ka uagu móufudagun lubéi lungua? Kei subudi bani, deregüdagu tuma lumutu Faraón lanigi. Pero numada, mabuidunti te baderagüdünu banigi lubá Aburemei. Móuchaguabei Bungiu ítara. Beferidiraguagüle lira. O anhein badüga, numada, báfaaguagüle. Pero ru aban consejo bun, madügabei. Ligía ladügübei Faraón. Ani danbei lagumeserun Bungiu óunaha ígei ñein hun darí lun lounwen lisaani Faraón, ligía decidir lan lígiragüdüni lageira Bungiu. Átiriñanu gürigia deretiña lidan ubóu lebei. Mégitiña lun heferidirun somu katei lubagu fáranda hamá aban uganu. Wéiriti wadere, wéiriti tidere wanigi, wéiriti wamaganbadin. Niduheñu, agurabatiwa san lasuseredun somu katei woun lubá wafiñeruni uganu le lóunahabei Wabureme woun? Aganbabei uganu le. 2000 irumu guentó lúmagiñe lounwen Hesukrístu le Liráü Bungiu. Lun gabagari ban, lun basalbarun. lun móunwenbei lan aban emenigi, lun aniheinbei lan aban emenigini wínwanti bidan. Ka lasiñarubei bun bafiñeruni lira? Lariñaga Wabureme Hesusu: Anhein mafiñen hubéi lun uganu le nariñagubei hun, so afiñe humá luagu buiti le nadügübei. Saragu liña buiti ladügün Bungiu lidan ibagari lebei luagu mafayeirubani. Buiti lidin bun, prosperatibu. Sun lira, ladüga lugudemehabu Bungiu, lugundun biní lumutiña nege, wuribatiña, úaragu hama buídutiña. Áhuyagüda lumuti luhuya hawagu súngubei. Óunaha lumuti luweyu hawagu súngubei. Anhein buidu lubéi lidin bun, mama bídangiñe lira, lídangiñe Wabureme. Masusereda lan bun le asuseredubei lun Faraón. Pero wéiriti nugundan lugundun lárigibei láfuridagüdüni Ísüraelina, ábei lasaminarun lidin hárigi. Ani lariñaga buga dimurei le ya: Dará lumuti lan Bungiu barana funati, ani aba láhiñu rágun lageira lidan limabei. Ani bulugudan laña láganiñu ñein kamá hamuga le aban dübü lidan lulí liágei duna. Haritagun nágili, aba lan lagiribudun ligía Faraón lúbiñoun. Ani danbei tálügüdüni lúmari anhein darí lubalin Moisesi, le dimurei le láfuridagüdübei liúmurugugiñe, anihán Bungiu, ligía Lubungiutebei wügüri lebei. Bungiu san le tímatimabei Bubungiutebei. Adüga numutu álügüdahani to bun lugundun lunti bachouruni uguñe ka lan Bungiu unba seribida. Hosué kapítulu 24, bersíkulu 15, anúadira humá uguñe kaba lan heseribida. Gama lumoun nuguya tabu sun nuban, anúadiratina weseribiduni Abureme. Anúadiratina wafalaruni Bungiu. Lidan wanúadiruni Abureme, luágurugu puru lugudemehabu. Ligía ederegeragubei lungua lun ladügüni lubuidun luadigimari lugundun ligía súntibei gabafu, ligía salbahatibei, ligía ábutibei o líder wani. Ani ítara kei léibugagüdüni lageira, wéyuagu, adundehóueina luagu aban dueri, ani guñoun luagu aban wátugemeti. Busenti Abureme ladügüni lira bun? Mabusenrunti Bungiu uguñe láhiñuraguagüdünibu luéigiñe barana Atlántico lun lidoun amu fulasu, o láhiñuraguagüdünibu yágiñe lun Europa, o láhiñuraguagüdünibu yágiñe lun Medio Oriente. Linarün, úati ni kata ya ubouagu le gawaraati leseriwidun bun. Babagarida luagu Wabureme, abagaridaba luagu Wabureme. Ani lanügübadibu lidoun Patria Celestial. Ñeinhinba lanügüba Wáguchi Bungiu lidoun fulasu le aranse láalibei Wabureme Hesusu. Lariñaga woun: Néibuga aransera fulasu hubá. Ani ábame nagiribudun lun nanügüni hun numagua, lun le lan ñein numuti, ñeinbadi hun lan giñe úara numa. Aransehaali Wabureme aban fulasu wabá. Mámañein ya lurageirugu ubóu, mámañein lurageirugu sagü lebei. Areidañu le fulasu ligía lidan Abureme habá sun ha afiñebaña luagu lisaani le Hesukrístubei. Habá sun ha afiñerubaña luagu hilá lan luagu hafigoun. Habá sun ha adarubalin tubeneri hanigi lun heresibiruni, lun hánharun lun. Ani aganba bana, busenti Abureme ladügüni wadagimanu lebei. Busenti Wáguchi Bungiu ladundehanibu. Ani fagua sansiali lan táctica lánina gera uguñe weyu lugundun mámahali haganagua gürigia. Lúmaali erei lánina luburiga, hámaali mafianu, lúmaali Sadanasi guánarügü, luma ügürügü wageindagua. Pero igemeri Wabureme, igemeri ligía lun ladundehani üma lánina ibagari bun. Igemeri ligía lun ladundehanibu lidoun üma lánina ibagari. Igemeri ligía lun ladundehanibu sielu. Ilíburu Huan kapítulu 14, bersíkulu 6. Au ümabei, au inarünibei, au ibagaribei. Úati lunti lebelurun sielun anhein mama lubéi nuéigiñe. Ñǘbinba lun Wabureme. Sefuba. Líbaraba. Areidaguaba. Lugundun buiti lídanbei Abureme bubá, numada. Bersíkulu 13 lun lubaruagoun. Lárigiñe aban bararirun luagu wübü le Sinaí, aba badimureha hama siélugiñe. Rútibu dimurei lánina úarani houn, arufudahani le inarüniti luma lúrudu, luma gumadi le buiti. Ariñagatina bun luagu mígirun lániña Bungiu lánigu. Úati desamparar lániña. Ligía hánibei proveedor. Arufudahatibu giñe houn lun hareiduni luéyuri emeraguni. Wati Abureme woun, gama lumoun ariñagatina hun luagu ganti lan ibagari lidan Abureme rulu. Mama rulu le hénrenguti lun labagaridun nóuaragua luma. Pero mákübei ǘrüwa katei le ya lidan bersíkulu 13. Ruti dimurei lánina úarani. Arufuda lumuti le inarünibei. Ruti lúrudu luma gumadi le buiduburiti. Arufudahati houn lun hagunfulirun íbini luma luéyuri emeraaguni. Ruti Bungiu gumadi luma arufudahani le inarüniti houn, lúrudu luma arufudahani lídangiñe Moisesi le lubúein. Mígirun lumutiña buga Bungiu lisaanigu desampararuñu. Masagarun lumuti Ehiptugiñe lun lígiruniña méigiga, mátuga o lidan aban fulasu mageirawati sin Bungiu. Ligía habungiutebei. Ligía buga nerengubei, ligía lan hábutibei, ligía harünibei. Pero góunigi humá, wiñuraguba lan woungua luagu warüne. Lidan burí naritaguni lúraguete Cristóbal Colón, aba nasaminahan luagu hanarimeti lan burí regla lánina áfayahani. Keina burí lidan dan ligía, anhein hamuga abagaridatiwati lidan burí dan ligía, hínsiñeti hamuga nun lun narihini ligibu wügüri le danbei le hasaminahan lupanaagu lun háfaruni. Lugundun gíbelu buga hati hau baranaha, ani según hagía, hilaguaaña lan lugundun marihingiña buga ni murusun múa. Ani saminatiña yebe lun háfaruni. Gama lumoun, luagu bádina le, anhein bádinuba lubéi tidan aban waporo luma aban arünei, mini lan chóutiba lan luagu arünei ligía lachülüragüdübadiba lan luagu aban wafu. Well, anhein gawara hadanaagu arüneigu ha ayabaña ubouagu, wügüriña wáladi, anihein aban arünei le madanaaguaditi. Wabureme lira. Ruti arufudahani inarüniti woun. Ruti lúrudu luma gumadi woun lun wabagaridun. Ani lunti wáfaagun, aganba hamana, lun wáfaagun lun pegañu aban lan lun rulu lánina ibagari, lánina arufudahani luma lánina lúrudu luma gumadi le gama lubéi. Lugundun ítara liña Wabureme. Ligía ligaburibei Aburemei. Achouruduni. Mama mosu badiheridun anhein tabuluchuba lubéi waporo, lugundun chóuti bibagari lidan Aburemei. Ligía arünei le gawarabei láfayahan lídangiñe aban fulasu lun lidoun aban. Memegeiruga aban mapa. Memegeiruga aban sonda o aban brújula. Lúhaburuguñein ubóu, numada. Bersíkulu 15 lariñaga bóugudi luéi lira: Ruti bufein siélugiñe houn lun héigin, luma duna lídangiñe dübü lun hatun. Lárigiñe, aba bariñagun houn lun hebelurun árügüdei ageiraü le buga uágubei bariñaga houn. So ariñaga naali buga, lafurumeti lúgaru, arufuda lumuti burí bersíkulu le mámarügü keisi Bungiu, sino keisi asalbahati. Libiaman bersíkulu 11, keisi le súntibei gabafu. Darí wamuti giñe Aburemei keisi ábuti. Darí wamuti Wáguchi keisi proveedor lidan bersíkulu 15 le. Bersíkulu 16 luma 17. Gama lumoun hagía hama wagüchagu, barüguatiña buga houngua, ani maganbadi hagía. Madügüntiña gasu lau bugumadin. Máhatiña haganbun, maha hagía haritagun luagu óunwenbu burí katei le buga badügübei luagu hafulisin. Wéiriti maganbadi hamá darí lun híchugun aban hábuti lunya lanügüniña hárigoun idamunime uburugu Ehiptu. Gama lumoun, aban Bungiu geferuduna hábuti buguya, aban Bungiu gudemehabuti gaguraasutibu hínsiñehabu ani mígirun bumutiña. Gawarabei hamuga funa báfaagun lun memorizar bani bersíkulu le? Lugundun súdinibei lun gawarabei lan wadügüni ítara. Gawati parte lan B lánina bersíkulu 17. Ariñagadina luagu siñati lan dudar ban luagu bani kapitán. Súdiniti lun kontarbei lan bani kapitán luagu bafiñen luagu sunsuinagubei. Ida luba basandiraguagüdüni barüne lungua, anhein basaminahaña lubéi luagu mama lan aban arüne, buiti ligía. Mama ídemuei buguya. Well, aunque óuseragua bani Abureme ítara lau barufudun lilougua afiñeni luagu, óusera mémeti Wabureme buma buidu. Anihán katei le buidubei nadeirun lidan Abureme. Ani bersíkulu burí le, aban bersíkulu lánina aban óunwenbu sermón. Subusi bumuti ka lan uagu? Lugundun íbini Hafalaruñein lan yebe gürigia ha. Émeri le meha buga hafalarubei hagübürigu. Oura le, añaha hasubudirei luagu mama lan mosu hafalaruni. Hasubudirañein óunwenbu lun wadügümari Abureme. Ani hasaminahañein luagu lugudemehabu, luagu lareini, línsiñehabu, ani lubügüri aranseñu le lan Bungiu lun feruduna lan. Gama lumoun aban Bungiu buguya le ferudunahabuti. Aranseñu le Wabureme lun feruduna lan. Mámarügü lifigoun ageiraü, sino hafigoun asayahatiña. Haritaguabei David. Le yebe buga lunbei lan lídanbei lan geindaguni. Míditi. Líchugun lira, lábürüha tuma Betsabé. Ñeingiñe lóunaha áfari túmari. Aba lerederun arihagun ageiraü. Darí lachülürün lagu tuma Betsabé. Ayanuhati lira luagu descuido. Luagu le lunbei ladügüni aban alidihati, ani luagu le mámabei mosu ladügüni. Aba lachülürün tun Betsabé, aba tagaraüdün, aba lóunahan áfaragüdei túmari, ani aba lámanichun lau. Ani luagu aban weyu aba lóunahan Abureme aban profeta ariñaga lun afigouhadibu tia. Aba lasakürihan wügüri le. Feruduna lumuti Bungiu, lugundun aranseti Bungiu lun feruduna lan. Arihabalia. Aban Bungiu ferudunahati Bungiu. Aban Bungiu gudemehabuti. Wéirigutimabei le lun basaminahan luagu. Luagu buiñu le lan Abureme lau ferudun. Buiñu liña lan Bungiu lau gudemehabu. Feruduna lumuti bichara, feruduna luéi bifigoun. Según lugudemehabu, mafayeirun lumuti bun le yubei bun lun lafayeirun bun. Ladüga gúnfuli lan máguiguagüdün lan giñe wuribati luagu wuribati. Wuribati badügübei lun, pero máguiguagüdüti wuribati bun, lugundun Bungiu lan. Ariñagati luagu ni lan lidan lisaminan úati wuribati. Úaraguati Bungiu. Lunti wáfaagun lun wachülürün lidoun úaraguni ligía. Lau lídemuei Aburemei, gawaraati lasuseredun. Lunti yebe buga léibaagun David, pero madügün lumuti. So éibaaguaba lau bibagari, níbiri. Éibaaguaba luéi denchati. Éibaaguaba luéi peligru. Álugati Dawidi ladouragun lau lifigoun. Ani lásuragüle lira, lerederun keisi gafa hati, ani aban adúlteru. Ani aba ladeirúniwa lifigoun, aba gufese lani. Ani aba feruduna lani Bungiu. Anihán aba ladüga Bungiu bun keisi lisaani. Anihán aba ladüga Bungiu buma keisi lubúein. Lugundun aranseñu le Bungiu lun ladügüni. Úati ni aban wügüri richati kei Abureme. Ani úati ni aban wügüri richati ubouagu. Ni aban. Súngubei gawati hacharagun. Charatia asayahati. Charatiña sun ábutigu. Charatia geiru. Adügawa lan ni aban richati, pero richati Abureme. Ani úati ni aban kei ligía. Ariñagati meha Pábulu lidan Romanos kapítulu 7: Madügün numuti buiti le nabusenrubei nadügün. Luéidigiñe wuribati le mabusenrun nubéi nadügün. Ageindaguati meha Pábulu luma burí katei le. Ligía náguiguagüdübalin bun keisi asayahati. Busenti giñe Bungiu feruduna lani hafigoun? Busenti Bungiu restaurar laniña? Busenti Abureme lasigirun ayusuraña? Asaminahabá luagu óunwenbu lugudemehabu Bungiu bun. Asaminahabá luagu lareini. Asaminahabá luagu liluli línsiñehabu. Ani ítara kei lóuserun luma ageiraü le, ítara le lóuserun luma ubouaguña weyu. Ítara le lóuserun hama gürigia ha ánharañabaña afiñe hagía luagu liráü le lóunahabei. Íbini wéi lan buga lumaganbadiña ageiraü le lau líchuguni lanagan luagu Bungiu. Íbini layumahan lagiribudun lárigoun lidoun ladamurewaguntiwa. Úati diferencia, úati dífanu hamá wawéi. Wíbe agei wádangiñe, íbini lídanhadiwa lan Abureme súnwandan wagiribuduña lan wárigoun lidoun ubóu lebei tidan wanigi. Anihein burí wágubu tidan ligilisi, pero wasaminan lidan ñamu fulasu. Anihein wágubu tidan ligilisi, pero wanigi lidan ñamu fulasu. Íbini lau süraguni lira ítara. Busenti Abureme lun feruduna lánibu. Busenti Abureme lun lóufuduba lan gudemehabu bun. Busenti Abureme lun labuinchagüdünibu lau línsiñehabu, ani lun gunfurandabani lanarime lun luli línsiñehabu. Mítara lan kei amürü. Mítara lan kei au. Mítara lan keisi ni aban wügüri ubouagu. Ani ladüga giñe mígirun lumutibu lan. Íbini basaminarun ígiñe láadibu lan luagu le badügübei, mígirun lumutibu. Anhein busenbei barandarun luma Abureme ábaya wéiyaasu ani bachouduni luagu salbañu biña lan, busentina lun badügüni ayumuraguni le numa lidan oura to. Nubungiute, Nabureme, ariñagatu bererun luagu feruduna habutibu tan. Resibi numuti bani ferudu lau nagufeseruni nichara bigibugiñe, adügadina lan katei múaraguti luma bugundan, pero anaha ya. Gufese numuti giñe hafigoun, niduheñu. Ebegirina bun Núguchi Bungiu lun mígirun bubadina lan nábugua lidan éibuguni lebei. Daraya numuti tibeneri nanigi bubá, beluya ban nidan uguñe. Nabureme, buingüdabana bau lau lubafu bani Sífiri Sandu. Buingüdabana lau biñúarün. Ani ruba erei nun lun néibugun lidan bugundan. Ruba erei nun, úaraguabadina lan buma luma sun bubalite. Abagarida námugei le bariñagubei, sagü weyu lánina nibagari. Resibi numutibu Hesukrístu. Ítara lan.